bacaannya apa? Bacaannya apa? Halamannya aja berapa? Hah? Hah? Halaman 102. An Abdullah bin Umar kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, para asatidz, para guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majlis zikir dan ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, bahwa Rasulullah, ujar Abdullah bin Umar nih, kana, adalah Rasulullah, idza stawa ala ba'irihi, apabila duduk Nabi di atas unta sidin, artinya sudah duduk di atas kendaraan, ibarat wayah ini nih. Kharijan ila safarin, hal keadaan keluar Nabi kepada satu perjalanan, kabbara salasa, bertakbir Nabi tiga kali. Jadi bila kita duduk di kendaraan, amun handak maumpati Nabi, amun handak mutabaah lawan Nabi, dan orang nang mutabaah lawan Nabi itu dosanya diampuni Tuhan, dan inya disayangi Tuhan, dicintai Tuhan. Napa? Bila duduk di sapida motor kah, di motor kah, betakbir dulu tiga kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tsumma qala, kemudian Nabi membaca, bagi nang hafal. Amun kada hafal, Allahu Akbar aja tiga kali, sudah masuk kita kepada mengamalkan sunnah, walaupun kada berataan. Karena dalam kaidah, ma la yuf'alu kulluh la yutraku kulluh. Sesuatu nang kada kawa digawi berataan, kada ditinggalakan berataan, jangan parai sama sekali. Nang mana nang kawa kita maumpati daripada sunnah Nabi. Amun disambung imbah takbir Allahu Akbar tu baik lagi sambungannya, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ini Al-Quran ini nih. Maha suci Tuhan yang telah menundukkan bagi kami akan ini. Kalau kita punya kendaraan, nih, Allah Ta'ala nang menundukkan kendaraan ini sehingga napa nang keinginan kita, handak betarus-tarus, handak nang bebiluk-biluk, Allah Ta'ala tu menundukakan tu. Han, jadi orang nang beiman itu mata hatinya selalu ingat lawan Allah. Baginda Nabi itu melajari kita doa-doa itu sakira kita ini ingat lawan Allah. Jangan ingat lawan diri, ni kalihayanku besepeda motor, ni kalihayanku manyupir motor. Kada ingat lawan Allah nang maha menundukakan. Artinya sapida motor tuh, motor tuh. Kanapa manuruti kahandak kita karena Allah nang manundukakan. Berapa banyak urang-urang nang lihai bamutur, lihai basapida mutur, mati kecelakaan. Iyalah, sing lihaian manyupir mutur, sing lihaian basapida mutur, rabah, mati urangnya. Nah. Karena hakikatnya Allah nang manundukakan nitu. Bila Allah Ta'ala kada manundukakan, uling sadikit haja hatan lalajuannya, rabah lalu tu. Man, sakira mata hati ini tabuka, selalu ingat lawan Allah. Intinya nitu. Wa ma kunna lahu muqrinin, dan tidaklah kita lahu bagi ini kendaraan muqrinin, menundukakan. Kita kada kawa menundukakan amun kada Allah nang menundukakan. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, dan sesungguhnya kita ila rabbina, kepada Tuhan kita, lamunqalibun, sungguh kembali. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadza. Ya Allah, sesungguhnya kami meminta akan Engkau fi safarina hadza, pada perjalanan kami ini, al-birra, akan kebaikan, wat taqwa, dan takwa. Jangan sampai ketika kita melakukan satu perjalanan, kita malahan maksiat lawan Tuhan, malahan banyak tagawi dosa. Nah, jadi mulai awal perjalanan tu sudah Nabi malajari kita doa, yang mana dengan doa ini sakira kita bepasang niat. Bepasang niat bahwa kita melakukan perjalanan ini handak mengerjakan satu kebaikan, dan kita melakukan perjalanan ini, kita menjunjung perintah Allah, dan apa-apa nang dilarang Allah dalam perjalanan ini kita jauhi. Nah, ini bagian daripada takwa ini. Wa minal amali ma tardha, dan dari amal perbuatan, ma tardha, sesuatu yang Engkau senangi. Allahumma hawwin alaina safarana hadza. Ya Allah, mudahkan atas kami perjalanan kami ini. Wathwi anna bu'dah, dan lipat ulihmu, artinya dekatkan ulihmu, anna, dari kami, bu'dah, akan jauhnya ini perjalanan. Artinya perjalanan nang jauh, bila Allah bakahandak, dilipat Tuhan bumi ini jadi parak. Amun urang-urang aulia jelas salangkah dua langkah sampai napa nang mereka tuju. Bahkan sebagian aulia itu ada nang begitu, tapi ditimbulakan Tuhan nih, handak ka Makkah, timbul di Makkah. Nah, itu urang-urang nang disebut ashabul khatwah ngarannya. Ashabul khatwah. Kita percaya mereka itu ada. Kita percaya Allah punya aulia-aulia yang di antara karamat mereka itu sakali bakahandak atau salangkah dua langkah sampai ke mana nang mereka kehendaki. Nah, seperti Wali Katum kan, seperti Datu Sanggul, ya kalo? Datu Sanggul nitu nah. Nah, jadi sidin itu saban Jumat ka Makkah sembahyang. Kawalan itu. Amun bicara karamat wali, itu sudah bicara tentang kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bicara kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita percaya mereka-mereka itu ada. Dan sampai sekarang, para aulia-aulia yang memang diberi Allah makam itu, sampai sekarang mereka ada di antara kita. Tapi biasanya mereka itu kada nang menampakkan diri atau bekisah-kisah kecuali kepada orang-orang nang dekat lawan mereka, kecuali kepada orang-orang nang parak dengan mereka. Alhamdulillah nih. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Alhamdulillah kita ada punya guru yang mana ketika sidin itu bepandiran lawan kita kan, bepandiran. Lalu jar sidin, tu jar sidin menyambat kawan kita nih, waktu itu sedang di Makkah melaksanakan ibadah haji, cuma waktu itu umpat haji turis, umpat haji turis. Haji turis tu visa umrah, lalu begitu habis visa, masa visanya kan setengah bulan atau sebulan, betinggalam tuh, betinggalam kalau sampai musim haji itu untungan itu, untungan. Artinya bila ditangkap askar, tangkapnya, bulikakannya, kada sawat bahaji. Nah, bahari kan banyak kalau orang haji turis tuh. Nah, wahini karena ketatnya peraturan Saudi, sulit wahini haji turis tuh. Kalau bahari orang-orang tuha kita banyak nang menggawi itu. Sekitar tahun 2000-an, 2000 berapa itu masih kawa haji turis tuh. Nah, kita masih munduk, masih santri tuh, masih belum maajar tuh. Lalu jar sidin tuh jar, handak tangkap askar tuh jar, handak askar. Memang bujur, handak tangkap askar kawan kita nih, handak ditangkap askar. Datang, guru nih datang, mamapak tangan si askar. Lapas, bukah, selamat. Akhirnya sempat bahaji. Nah, imbah bahaji sekitar 6 bulan bulik ai lagi. Nah, dan itu persis apa yang dikisahkan guru lawan kita. Kita di banua haja nih. Ujar guru, tuh inya tuh handak ditangkap askar jar sidin. Kupapak tangan askar jar sidin. Takuni inya jar. Nah, begitu inya bulik bekisah sesuai lawan apa nang dikisah guru lawan kita. Nah, jadi artinya orang-orang seperti itu memang ada. Memang ada. Cuma kaya kita-kita nang ini jangan maingkari. Wah, dustainya, karamputinya, mau kaya itu. Nah, karena Allah Ta'ala itu bila bakahandak pasti jadi. Bahkan di antara aulia itu ada nang saban malam mereka itu keliling dunia. Saban malam bakuliling dunia karena tugas mereka. Kuliling dunia, samalaman takuliling dunia. Ke Amerika, ke Inggris, mana-mana. Amun kada mereka-mereka itu ada, hancur dunia nih. Hancur dunia. Karena ada wali-wali nang tugas kuliling dunia ini, nang mandoakan, nang manyandangakan bala. Ya, dunia ini bertahan sampai wayah ini. Seandainya kadada wali-wali Allah itu, dunia ini hancur sudah. Kababanyakan urang nang maksiat. Kababanyakan urang maksiat. Nah, itu ada tugas-tugasnya wali itu, ada tugas-tugasnya. Karena semacam pemerintahan jua, wali itu ada presiden, itu Qutbul Ghaus ngarannya. Qutbul Ghaus. Itu kemudian di bawah Qutbul Ghausnya ada imamani ngarannya, dua imam. Kalau dunia kan wakil presiden saikung haja. Nah, kalau struktur para wali itu, itu dua wakilnya. Abdullah galarnya, Abdurrab. Nah, Abdullah itu ke alam malakut tugasnya tuh. Nah, amun Abdurrab ini maurus alam muluk, alam syahadah. Dua wakilnya Qutbul Ghaus tuh. Nah, kemudian di bawah dua ini ada autad ngarannya. Autad ini ampat, ampat penjuru mata angin. Ini bubuhan Autad baampat aja, sedunia tu baampat aja. Nah, timur, selatan, barat, utara. Saduniaan baampat aja Autad nih. Cara kadada nang Autad nini, paku buminya nini, hancur banar dunia ni sudah. Kemudian ada Abdal, ada Nujaba, ada Ruqaba. Itu struktur para aulia-aulia, ibarat pemerintahan tuh. Dan tugasnya lain-lain. Tugasnya macam-macam. Nang kaya presiden jua kena ada menteri dalam negeri, ada menteri luar negeri, ada menteri macam-macam. Nah, itu. Ada tugas wali itu maajar haja. Ada tugas wali itu khalwat di hutan haja. Nang intinya mereka itu memang ditugasi untuk kemaslahatan umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma antas sahibu fis safar. Ya Allah, Engkaulah yang menemani pada perjalanan. Wal khalifatu fil ahli, dan khalifah yang mengganti pada keluarga yang ditinggalkan. Penyaman bila nang kita nang ini basarah ka Tuhan. Basarah ka Tuhan. Jadi bila handak tulak tu baca nang ini, jadi keluarga nang ditinggalakan tu sarahkan ka Tuhan. Ada urang handak tulak musafir. Bini hatan betianan. Jadi, "Ya Allah," ujarnya, "ulun sarahakan anak ulun nang dalam parut ibunya tu nah kapada pian." Tulak. Sekian waktu, bulik. Sakali bulik ka rumah, sakalinya bini maninggal dunia. Bini maninggal dunia karena garing, karena apa. Sadih ai hati nih. Kemudian ketika malam hari mendangar ada tangisan, tangisan bayi. Jadi bingung, dari mana tangisan? Oh, dari arah kuburan. Takuni ai anu bubuhan nang masyarakat di kampung tu. Kami tuhuk sudah mendangar, awal takutan ai kalu ada kuntilanak macam-macam. Mudi kaya bayi menangis saban malam ngitu. Kada waninya punya bila malam urang-urang kampung tu kada wani kaluar tu pang, di rumah tu pang. Kada wani jua mana arah bayi datang suara tu nah dari mana tu kada wani. Kita gin kira-kira kada wani jua so mun kita. Nah, akhirnya si laki ini penasaran. Dicariinya, ini urang pawanian nih. Sakalinya suara tangisan bayi itu dari dalam kuburan bini saurang. Dari dalam kuburan bini saurang. Nah, kiau masyarakat, ini kuburan biniku nini bunyi tangisan nini. Akhirnya dibungkar kuburan itu. Sakali dibungkar, dalam kuburan itu ada bayi. Nah, ada bayi. Napa sebabnya? Karena nang bini tu waktu ditinggalakan betianan sekian bulan pas mati. Sakalinya bayinya itu hidup. Bahkan dalam kuburan masih hidup aja. Dalam anu tu. Lalu ada suara, "Karena engkau hanya menyerahkan kepada kami bayi yang dalam parut ibunya, sedangkan ibunya kada engkau serahkan, maka kami hanya menjaga apa yang engkau serahkan kepada kami." Kada ingat nang laki ini menyerahakan bayi lawan mamanya. Menyerahakan bayinya haja, pas bayinya haja nang dijagaakan Tuhan. Ada urang handak tulak camping bemotor. Camping kah? Bubuhan santri tahu banar nih. Apalagi hari libur macam-macam nih. Nah, jadi handak tulak camping nih. Lalu ujar nang begitu kakawanan datang samuturan, nang anak nini, "Bah, ulun tulak, Bah ai," kaitu. Jadi ujar nang abah, "Ingat Allah, Nak lah, Allah mendoakan mudahan Allah selalu bersama kalian di perjalanan," ujar nang abah nih. Ujar nang anak, nang ngaran anaknya Dugal, "Kada muat lagi Allah Ta'ala di motor kami, hibak sudah. Kada muat lagi Allah Ta'ala di motor kami, hibak sudah, kecuali di bagasi ada. Di bagasi di belakang tuh. Amun nang di muka ada di anu sudah hibak. Hibak sudah kami, mulai nang di muka, di tangah, di belakang, di bagasi haja Allah Ta'ala lagi." Ini mudi mahulut-hulut. Sakalinya motor tadi kecelakaan. Samuaan nang di dalam motor tu, supirnya, taksinya, mati barataan. Kecuali barang-barang nang di dalam bagasi itu kadada rusaknya. Bahkan, kan handak camping kalo nih, bahkan hintalu haja, hintalu nang dibawa sagan bamasakan nitu, sabigi-bigi kadada pacah. Jadi baingat lawan Allah Ta'ala tu bila handak tulak ka mana-mana tu, baingat. Kada kawa membaca doa nang ini, betakbir Allahu Akbar tiga kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kapanjangan nang doa ni kada hafal, baca nang handap, Bismillah, la haula wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Tu, itu paling handap sudah ini tu. Nang itu tu dari hadis Nabi jua, bila kita membaca itu, malaikat-malaikat mendoakan kita, "Kufita wa ruziqta wa uwita." Engkau dicukupi dari segala musibah, engkau diberi rajaki, dan engkau ditempatkan dalam perlindungan Allah. Jadi iblis-iblis, syaitan-syaitan nang handak mengganggu kita, menyarah bedahulu inya sudah. Nah, jadi bila kada hafal doa nang ini, ada gantiannya. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Itu. Allahumma inni a'udzubika min wa'tsa'is safar. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau daripada kesusahan perjalanan. Wa ka'abatil manzar, dan buruknya manzar pandangan, wa su'il munqalab, dan jahatnya tempat kembali, fil mal, pada harta, wal ahli, keluarga, wal walad, dan anak. Ini ada jua urang tulak musafir, sakali bulik macam-macam dilihat. Macam-macam dilihat nang kada bagus. Akhirnya napa? Akhirnya terjadi bencana. Ada urang tulak musafir mencari rajaki, kirim duit, kirim duit, kirim. Sakalinya nang dikirimin ini nih bapacaran, bapacaran lawan nang lain. Begitu bulik, malihat, nah, si pasangannya selingkuh. Bunuhnya ai, pasangannya bunuhnya, selingkuhannya bunuhnya, saurang taka penjara. Nah, ini ngarannya su'il munqalab ngarannya. Jahat kembali, waktu kembali bukannya kebahagiaan, padahal lawas musafir, lawas keluar negeri misalnya bacari duit, niat handak bulik ini napa, sakira bahagia lawan keluarga, sakalinya nang dilihat kada sesuai lawan harapan. Nah, coba sebelum tulak itu minta lawan Tuhan dahulu, minta lawan Tuhan. Sakira apa kita terhindar daripada su'il munqalab, jahatnya tempat kembali, fil mal, pada harta, wal ahli, keluarga, wal walad, dan anak. Nah, bila kada hafal nang ini tadi, nang handap tadi, kira-kira hafal haja nitu berataan. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Tapi bagus ini pang, ini dari Nabi, dihafali atau dicatat atau apa. Apalagi nang urang handak tulak haji, tulak umrah, bagus banar membaca ini. Ada urang tulak umrah, begitu sampai di Makkah, kuitan meninggal jar. Begitu sampai di Makkah, rumah kebakaran jar. Nah, coba sebelum tulak tadi minta perlindungan lawan Tuhan dari apa? Dari nang kada nyaman, nang mengganggu perjalanan kita, mengganggu daripada kenyamanan kita, baik itu berkaitan lawan harta, berkaitan lawan keluarga, berkaitan lawan anak keturunan. Wa idza raja'a, apabila kembali si urang nang musafir tu, qalahunna, dia mengata itu bacaan pulang, wa zada, dan dia menambah, fihinna, pada bacaan-bacaan di atas, aibun, kami kembali, taibun, kami tubat, abidun, kami menyembah, li rabbina, bagi Tuhan kami, hamidun, memuji. Jadi kalau kita misalnya tulak umrah misalnya atau tulak haji, mudahan berataan tulak haji tulak umrah nang hadir nah. Baca ini, baca di motor. Nah, kaina bila naik pesawat, sakira selamat, mu takutan ngalu lah. Itu baca li ilafi Quraisyin tujuh kali. Itu sakira kadada ketakutan karena di situ wa amanahum min khauf. Allah amankan mereka daripada rasa takut. Jadi bila kita membaca li ilafi Quraisy itu, Allah salamatakan. Bila kita naik kendaraan darat, Allah salamatakan, kada akan terjadi tabrakan. Bila kita membaca itu di pesawat, Allah salamatakan, kada akan gugur pesawatnya. Ibarat gugur bisa tarabang gitu tuh. Ibarat kita naik kapal, Allah salamatakan dari tenggelam. Bacaannya li ilafi Quraisy tuh nah, tujuh kali membaca. Jadi bila naik beingat, kita disuruh beingat, beingat, beingat. Jangan aur pandir haja. Beselfie haja. Naik pesawat, selfie dahulu. Lawan Tuhan kada ingat. Li ilafi Quraisy, ilafihim rihlatash shita'i was shaif, falya'budu rabb hadzal bait, alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Baca tujuh kali. Nah, ayuha lagi handak bepandir kah, handak guring kah. Kaina bila bulik, nah baca pulang nang takbir tiga kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanalladzi sakhara terus, hanya tetambahannya aibun, taibun, abidun, li rabbina hamidun. Hanyar baca li ilafi Quraisy tadi tujuh kali pulang. Wa an Khawlah binti Hakim radhiyallahu anha qalat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Aku mendengar baginda Nabi bersabda, ujar Khawlah, man nazala manzila, barang siapa bertempat pada satu tempat. Tsumma qal, kemudian dia membaca, a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan apa yang Dia ciptakan. Lam yadurrahu syai', kada memudaratkan akan dia sesuatu. Hatta yartahila, sehingga dia berangkat, sehingga dia pergi, min manzilihi dzalik, daripada tempatnya itu. Jadi ada dulu, ada riwayat, ada seorang tabi'in itu dia melakukan satu perjalanan naik unta. Lalu ketika malam, kadap nih, kada kawa melihat napa-napa, kan bahari beunta haja. Lalu ada pohon, turun di pohon tu istirahat, inya mahadang siang. Lalu inya membaca, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Tiga kali dibacanya. Guring ai di bawah pohon itu nya mahadang siang. Sakali bangun napa, sakalinya di sekulilingnya ni napa, ular-ular. Ular-ular, tapi kada kawa menyentuh inya, kada kawa mamatuk inya, kada kawa mamudaratakan inya. Dilindungi Tuhan. Tapi inya marga kada tahu pang lah, jangan manantang. Mun manantang tu sumbung pulang. Di padang ular sakalinya, di sarang ular guring. Jadi bila kita singgah di mana, baca nang ini, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Bila ada hal-hal nang cagaran membahayakan kita, kada cagaran sampai itu. Kada cagaran sampai hal-hal nang mamudaratakan itu lawan kita. Nah, ini gunanya baingat lawan Allah. Karena dalam ilmu tauhid, ya Allah, kadada nang mamudaratakan, kadada nang memberi manfaat kecuali Allah. Itu tauhid kita nih tuh. Tauhid kita. Jadi urang nang batauhid itu dia yakin. Dia yakin bahwa la nafi'a wa la dharra illallah. Tidak ada yang memberi manfaat, tidak ada yang memudaratakan kecuali Allah. Kecuali Allah. Lading kada kawa malukai. Cuma kanapa bila kita tahiris lading timbul luka? Nah, di situ urang-urang nang batauhid tu mata hatinya melihat, melihat Allah di sana. Artinya, ketika lading itu menyentuh kulit, ketika lading itu terguris kulit, Allah. Nah, di sini timbul Allahnya, Allah nang menciptakan luka nitu. Jadi bukan lading nitu nang memberi bakas bisa melukai. Makan. Makan, makanan tu kada manganyangi. Tapi kanapa bila kita makan timbul kanyang? Nah, urang nang batauhid, mata batinnya melihat, mata hatinya melihat. Ketika inya makan, ketika inya makan, Allah bertajalli dengan namanya An-Nafi, nang memberi manfaat. Bahwa apa? Nih, ketika kita makan, Allah ciptakan kanyang. Ini ngaran tajalli, tajalli ini ngarannya. Allah banampak. Jadi bukan makanan itu, bukan makanan itu nang manganyangakan, tapi Allah nang mengenyangkan. Nah, orang-orang nang mata hatinya terbuka, nampak melihat Allah di situ. Jadi nang dilihatnya, nang diganangnya nitu kada nasi, kada manganyangakan, nampak melihat Allah. Berapa banyak orang nang kenyang tanpa makan. Ketika Allah bertajalli untuk mengenyangkan kepada orang walaupun kada makan, kadang-kadang terjadi lawan kita jua, kita hanyar sasuap makan, balum kanyang lagi secara adat, secara adat balum kanyang. Biasanya makan tu hanyar kanyang dua tiga kali betambah hanyar kanyang. Nang ini hanyar sasuap, bahkan kadang-kadang balum tasuap-suap lagi nasi, timbul kanyang. Napa? Dapat habar anak pian kecelakaan. Iyalah. Nah. Amun santri nang bujang dapat habar kawin jar. Nah, kanyang ha lalu tu. Babunyi HP, surat undangan sakalinya. Nah, timbul kanyang. Nah, jadi itu nang ngaran tajalli ini tu. Tuhan banampak. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Jadi Rasulullah itu al-mursyidul am. Rasulullah itu adalah mursyid yang mengumumi seluruh alam semesta. Ajaran sidin, perbuatan sidin, ucapan sidin, samuaan mengarahkan kita kepada Allah. Nabi malajari kita doa-doa ni nah, semuaan sakira kita ingat lawan Allah. Sakira kita kada lupa lawan Allah. Sakira kita kada tahijab, kada tadinding dengan Allah. Artinya ada tarus doa, handak guring ada doa dari Nabi. Bangun guring ada doa dari Nabi. Napa? Sakira kita ni jangan tadinding lawan Allah. Sakira kita jangan lupa lawan Allah. Jadi Rasulullah tu pang sudah pintu kita, anta babullah, engkaulah pintu menuju Allah. Kitanya lagi hakun kada maumpati Rasulullah. Coba kita pelajari napa-napa nang diajarkan Nabi. Ternyata ini tadi, Nabi itu menunjukkan kita kepada Allah. Lihat, handak makan dilajari Nabi doanya. Handak makan dilajari Nabi doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Ya Allah, berkahi bagi kami pada apa yang Engkau berikan kepada kami. Ini ingat sudah kita nih. Ini Allah yang memberi kita makanan ini Allah. Minta berkahnya. Tuntung makan, ada pulang doa dari Nabi. Alhamdulillahilladzi at'amani. Segala puji bagi Allah yang telah memberi makani aku. Siapa nang beri makani? Allah. Wasaqani, dan meminumi aku. Min ghairi haulin minni wala quwwah, dari ketiadaan daya upayaku dan dari ketiadaan kekuatan dari aku. Kadada daya upayaku, timbul makanan ada. Mun kita pikirakan, sepiring nasi nang ada di hadapan kita ini nih, berapa puluh tangan hanyar sampai ka wadah kita. Kita pernah berpikir nitu, sekira lebih dalam syukur kita. Ini sekira kita nih nah, jangan membuang-buang nikmat Tuhan. Ini nasi kada habis dibuang, nasi kada, itu beras, itu nasi. Sebelum jadi nasi beras, sebelum jadi beras napa? Banih. Sebelum jadi banih napa? Ayo. Adalah usaha kita. Adalah upaya kita. Kaya ulun ha, kada bisa bahuma. Kada bisa bahuma. Tapi Allah lupa lah lawan kita nih. Nang kada bisa bahuma nih, nih, kalaparan kah cagaran? Nang kada bisa bahuma nih cagaran kada makan kah? Caka urang bisa ai kita kalaparan. Caka hamba, caka makhluk bisa ai kita kalaparan. Ni Allah nang beri makan nih tanpa ada upaya kita, tanpa ada usaha kita. Ayo, kita nyamannya kita nini. Urang maka bahuma sahari lah, betah sahari. Ada nang 4 bulan hanyar panen, ada nang satahun, tergantung barasnya. Ayo, kita hadap makan aja. Ini nang Nabi tu, min ghairi haulin minni wala quwwah. Seandainya kita kada hafal lafaznya, bunyi doa-doa itu, tapi kita kawa maknanya itu nah, kita resapi di hati, iya am sudah. Tapi nang nyaman itu, ya kita ini karena banyak lalai, banyak lupa. Bagus nitu tu ya dihafali dari Nabi, nang kawa hafal, nang kawa dihafal. Mun nang panjang nini nih ngaran sudah tuha, tapi kawa lagi, ya paling maknanya tadi barang diresapi. Iwak tuh, iwak tuh iwak di laut, iwak di laut, iwak pada, iwak tungkul, iwak talang tuh di laut tuh. Soalnya kita ke laut, ada nang kada suah melihat laut. Iwak laut maka hantam berait. Tapi urangnya kada suah melihat laut, apalagi handak nang bakunyung di laut mencari iwak. Tapi siapa nang mendatangkan nitu? Hah? Si urang-urang nang nelayan nitu nah, babulan-bulan ke tangah laut. Baminggu-minggu, ada nang babulan-bulan ke tangah laut. Kisah urang haja pang jua lah. Kan? Sagan kita-kita nih, kena sudah dibawa dijual sampai ka wadah kita. Berarti kan ada iwak karingnya kalau sekira awet babulan-bulan itu. Nah, jadi artinya mun kita pikirakan Rasulullah itu al-mursyidul am lah, urang nang memberi petunjuk secara umum bagi seluruh alam semesta menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nah, ketika kita duduk istirahat di satu tempat, kalau ada nang membahayakan nang apa, baca nang ini, basarah lawan Tuhan, minta perlindungan lawan Tuhan. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Kita misalnya saruan, lalu jar urang, "Di situ bahaya, situ padang racun," ujar. Baca nini. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Kada babahaya napa, asal jangan manantang. Bila manantang tu ngarannya mauji Tuhan, Tuhan kada katuju diuji. Nah, kemudian at-targhib fi salatil jum'ah wa fil ghusli wat tabkir laha wal ijtihad fid du'a. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.